Mami Pita. Ih. Mirip Mami Pita. Kamu aja nanti yang itu. Mirip Mami Pita. Mirip Mami Pita. Gila, ketawanya kayaknya mirip Mami Pita ya. Mirip Mami Pita ya. Mirip Mami Pita. Mirip Mami Pita ya. Mirip Mami Pita ya. Mami Pita mirip ya. Kenneth mirip Mami Pita ya. Mirip Mami Pita ya. Mirip Mami Pita. Kenneth. Kesini pala tipen gelap. Mirip Mami Pita ya. Mirip Mami Pita. Mirip Mami Pita. Tentara baru ya.